tabuk cruise cruise dinner thana nai tongo bela keno abo tini sango hotel na kasaka hotel ke fortune Ay, que sok ke abo bosadi. Ay, ganito na. ho Ay, que garo. sung tinio jaga kaisa business o business te mungka finsai group meta solvers MFF coin exchange blockchains ibising te o jaga tini paisok bajak norno malerwana sini tipra hasteni sini buhugjuk song takurok je business kene rok borok paisok bajak borok ni logio ang bohaino pakya omongke Dubai ni kaisa town sengtau Marina Beach thanai cruise dinner aja khlainai party ke oboke ko Dubai ni lama tabuk Dubai ni lama kong tabuk aro thana ni bage Marina Beach thana ni bage gari sopajak omong sini khoroksa leader sini Tripurani ke bela kena hambai rangsang ni takute bukso ang si haste Tripurani khoroksa khuni phaisok bajak tongo borong khungana omong Dubai ni lama khana rago ang nor